ore tuna chuan lalpa damna in Rengpuii voi som pakhat na kum upa big local te hi kan mangain kan to sak em maya ti thei ro chu kan nei lo em mai bok si a chu van chuanin sol te tal ba hon tirila kan tia chu van chuanin tuna hian lalpa damna in Rengpuii local kum upa te mi kan tam vak lawa chung mi te chu Duhsakna mangai na Thil pe kan pe don ani aron Rengpuii turin aron pe turin unaw nu nula thiang lim bedi mari kan tianga mari bedi kan ti don nge lo chuak sela chuanin nula thiang lim mari ming liani kan ko boka an pahnih hian an rol hlan don ani an ko chua kha in lo chua kanga Duhsakna mangai na Thil pe sol an lo pe don chawani vo in thenga nun namin petu lalpa Israel te Pathian he Rengpuii voi som lalpa damna in Rengpuii voi som pakhatna mang theya damna sel namin petu lalpa Israel te Pathian kan Pathian chu fakle joy moin omro se amen unaw nu ne na lalpan alo shil to angin kum upa tele mei thai tele farha te hi hlam chia lo tura alo shil angin zat ina hian chuanin unaw nu ron soi to am khan lalpa damna in Rengpuii voi som pakhatna mang tura local kum upa te ne na Duhsakna Thil pek kan hlan do na chu mi an vai hian mi som pasari ania ming hikaron lam chuak nga chuta chon stage a hian local ronding tlang photila lo chu kal hun chum te kha huna la do na hun man toy nan chu chuan lo dila masaberin unaw nu lalkili nisapui tichua adole unaw pa f lalhuliana khatla unaw nu zo sampui khatla unaw pa roding loya mison veng unaw nu thiang himi mison veng unaw nu nguri durtlang ku palam ten ya zanlam chunlam ate khachuan kan oma zanlam pang hi chu ku palam ten ni wangin kan ron ten thi lo po ani the chuan kan chiar zelang unaw nu rovi Bethlehem unaw nu seni Bethlehem unaw nu soiluai baktong unaw pa zo thanga phal unaw pasanga longtlai senile roviti himo college veng ani chu unaw nu senile unaw nu rovihi college veng eno kalma tro chuan unaw nu nuni longtlai
Unaw pa do hira van bong. Unaw nu zoni mison veng. Unaw nu kimi mison veng. Unaw nu muan sangi lung lei. Unaw pa vena kon pui. Heng zong tingan ganyan song pasari. Unaw nu ro ki ni sa pui. Tiyan mo. O kalu.